صدق الله العظيم صدق الله العظيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-faslu tasi'u fil ujbi. Pasal yang ke-9 pada menyatakan ujub. Adapun ujub yakni heran akan sesuatu yang dibangsakan kepada dirinya, maka yaitu dicela oleh syarak lagi membinasakan ia akan ibadah. Jadi ujub ini adalah suatu perasaan bahwa inya nang kawa melakukan sesuatu tersebut, yaitu tadi dibangsakan kepada dirinya. Rasa inya nang kawa melakukan ibadah, nah itu narannya ujub. Dan ini sudah membinasakan akan ibadah. Artinya ibadah itu ada diterima mun saurang nang rasa kawa. Jadi ujub ini halus pada riya, halus pada sombong, merasa rasa saurang nang kawa. Ini banyak kita nang kayak ini. Imbah beribadah tuh rasa hati berbunga-bunga dengan perasaan saurang nang kawa menggawi nang kayak itu. Itu sudah termasuk ujub. Itu sudah termasuk membinasakan ibadah. Ibadahnya kada diterima. Gembiranya tuh bukan karena kita kawa menggawi ibadah itu, tapi gembiranya karena rahmat dan tolongnya dari Allah, hidayah petunjuk dari Allah itu nang membuat kita himung. Lain karena kita kawa beribadah lalu rasa kita nang kawa beribadah tadi, nah itu dianggap ujub. Kita boleh aja rasa bahagia, rasa senang setelah melaksanakan ibadah itu, tapi nang kita rasa senang tadi, aku dipilih oleh Allah kawa menggawi nang kayak ini. Aku dipilih oleh Allah kawa melakukan ibadah. Aku diberi petunjuk hidayah oleh Allah kawa menggawi nang kayak ini. Nah itu nang harus kita tanamakan dalam hati. Jangan rasa seorang nang kawa menggawi. Duduk nang kayak ini. Mungkin ada taufik hidayah dari Allah, mungkin ada tolong dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada kawa duduk nang kayak ini kita. Apalagi nih malam tahun baru pulang nih, ya lah. Bisa duduk nongkrong aja lah kita, menyalakan api sambil bakar jagung, ya lah. Maka balik anak mencari jagung parah banget di sini deh. Kalau di gambut tuh ngalih sedikit cari jagung, paksa basilah dulu basadia tuh. Di sini malam-malam kan kasih tuh datang dapat aja jagungnya tuh. Nah jadi ini kita ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kita nang kawa. Nah di situ kita mengembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ada ilmunya kita nang kayak ini nih, rasa saurang aja amal ibadah mulai lagi halus sampai ke Tuhan.
Tahu aja ibadah ninto kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya imbah sembahyang itu kita ba astaghfirullah, ngucap alhamdulillah, ba astaghfirullah. Kenapa? Karena kita itu disuruh oleh Allah kalau kada sesuai. Kita tuntung beribadah tuh alhamdulillah dapat tolong dari Allah Subhanahu wa taala. Imbah tuh kita pula kada merasa ibadah kita tuh diterima, merasa banyak lagi ibadah itu kekurangannya. Nah, lalu setelah selesai ibadah tuh, setelah ucap alhamdulillah, kita pun mengucapkan astagfirullah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di ujub ini merasa rasa seorang mengkawa. Nah, itu hilangkan rasa aku itu. Nah, itu hakikat kita. Maka itu aja kita berusalli kada usah lagi aku sembahyang, Allah Taala aja sembahyang. Ya kan? Oh, di dalam apa tuh usalli fardhu maghribi salah rakaatin aku sembahyang. Nah, tak aku lagi itu. Dia saat kita takui memang itu syariatnya dengan syariat memang di luar boleh aja kita mengakui aku tuh, di dalamnya jangan sampai tak akui aku nang sembahyang walaupun dianggap dalam niat tadi tuh itu masih dalam batas syariat. Nah, jangan tercampur lawan tasawufnya tuh. Tasawuf itu kan bagian dalam, syariat itu bagian luar. Nang bagian luar tadi memang dianggap di dalam hati aku sembahyang itu syariat nanti. Mulai aku sembahyang siapa? Allah Taala kan sembahyang. Nah, jangan tuh tak ada dalam sudah nih nang di dalam tak keluar artinya tak. Memang kalau dalam syariat boleh aja kita mengakui aku nang sembahyang. Nah, namun di dalam hati perasaan lubuk hati nang paling dalam kita kada merasa kita nang menggawi itu adalah tolong dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan mengakui ampun nuran. Itu narannya ujub. Kita kawa berjalan, kita kawa itu semuanya bukan kita tapi dari tolongnya Allah Subhanahu wa taala. Namun kita merasa kita nang kau melihat, kita nang kau berjalan, kita kau nang berduduk, kita nang kau beribadah, kita nang kau mengerjakan sesuatu. Nah, itu tak akui. Aku jadinya kada lagi lawan Allah, ya terhijab jadinya, terdinding jadinya kita lawan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita kada kenal lawan Allah, kada ma'rifat lawan Allah. Mun orang ma'rifat inya kada lagi mengakui bahwa nang dilakukannya itu adalah inya nang melakukan. Namun inya merasa inya nang melakukan tadi itu ujub. Lalu memiliki berasa punya nilai. Lalu tinggi ulang menjadi apa tuh kayaknya bisa jadi ria, bisa jadi sum'ah, bahkan bisa jadi sombong jadinya kayaknya tuh. Amun ada perasaan aku nang kawa melakukan itu. Jadi nang timbulnya ria, ria, sum'ah dan sombong dan lain sebagainya itu berasal dari ujub ninduna. Bila merasa kita nang kawa melakukan itu, nah lalu rasa kita ada baisi, berarti kan punya nilai. Lalu ada nilai ini hendak minta lihat lawan orang lain, hendak minta dengar lawan orang lain, hendak minta puji lawan orang lain, bahkan menghina dengan orang lain, merasa kita yang paling tinggi daripada orang lain. Itu berawal dari sifat ujub. Nah, jadi mau kita kalau menghilangkan ujub ini, insya Allah sifat-sifat yang lain itu akan hilang juga. Kada mungkin ria, amun orang ini merasa inya itu ditolong oleh Allah, kada rasa inya nang menggawi ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka dengan perasaan nang kayak ini kada mungkin bang inya hendak minta lihat lawan orang lain, hendak minta tampai lawan orang lain, hendak minta puji lawan orang lain, kada mungkin nang itu. Nah, jadi dari ujub ini kita harus mengenal terlebih dahulu bahwa jangan sampai kita menisbahkan perbuatan baik dan amal-amal ibadah kita itu kita nangkawa menggawinya. Semuanya tolong dari Allah Subhanahu wa taala.
Makanya bila kita imbah tuntung ibadah tuh ucapakan alhamdulillah, masya Allah, la quwata illa billah. Tunang kita ucapakan tuh bila tuntung ibadah alhamdulillah, masya Allah, itu adalah kehendak Allah. La quwata illa billah, kada ada kekuatan kecuali dari Allah. Nah itu sudah sempurna sudah kita. Bila sudah tuntung ibadah itu lalu kita menyerahkan lawan Allah, alhamdulillah, masya Allah, la quwata illa billah. Tidak ngari ya para ulama atau para tuan guru tuh. Biasanya bila tuntung berceramah kah, tuntung mbak ibadah, kenapa Allah mengatakan alhamdulillah, masya Allah, la quwata illa billah. Nah itu adalah perasaan bahwa bukan seorang nang kawa menggawi. Jadi kita bersyukur bila kawa beribadah. Nah itu kita syukuri itu. Nah kita himungnya kenapa kita dipilih oleh Allah kawa menggawi itu. Bukan karena kita himung itu, karena kita seorang nak kawa menggawi itu. Nah itu nang salah sedikit aja. Anunya gelombangnya tuh satelannya tuh sedikit aja. Mau istilah radio itu tuh, ya kan? Mau istilah radio tuh gelombangnya tuh ubah sedikit. Nah perubahannya jangan sampai mengakui seorang nakau beribadah ini. Gelombangnya putar nang kawa beribadah ini Allah nang menolongi. Nah tuh ingat kita bahwa kita kada kawa apa-apa. Makanya kita katakan la quwata illa billah, kada ada kekuatan kecuali dengan Allah. Jadi kita kada kawa apa-apa. Sehingga ketika kita bisa melakukan ibadah, kita himung bukan karena himung karena kita nakau melakukannya, tapi kita himung karena dipilih dan diberi petunjuk hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah paham ya Allah, mengartinya sedikit cuma andak niatnya itu bahwa kita ini kawa beribadah himung bukan karena kita nakawa, tapi karena ditolong oleh Allah dengan taufik hidayah darinya. Duduk nah kayak tadi itu nah, ya kan kita merasa himung kawa duduk nah ini bukan karena kita kawa duduk nah kayak, tapi kita dipilih oleh Allah. Berapa banyak orang yang menyia-nyiakan waktu antara maghrib ini dengan sesuatu nang sia-sia, apalagi dengan sesuatu nang berbau dosa dan maksiat. Nah lalu kita kawa nang kayak ini adalah tolong dari Allah. Nah di situ kita gembiranya karena ditolong oleh Allah, dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita kada dipilih oleh Allah Ta'ala tadi nah maka kada mungkin kita kawa duduk nang kayak ini. Kada kawa kita melakukan beribadah sembahyang berjamaah dan lain sebagainya. Nah syukur kita di akhir tahun nang kayak ini nah, ya kan kita kawa mengakhiri tahun dengan sesuatu nang baik. Imbah tu pulang kita malam ini mengawali bulan-bulan Rajab, bulan nang baik juga kita kawa duduk nang kayak ini pulang. Kada kerasaan Rajab sudah, kada kerasaan kena pulang untuk Ramadan, ya kan kada kerasaan kada tuh setahun pulang hari nah pacang berganti pulang 2024 jadi 2025. Kalendernya masih hanyar lagi, ya kan? Kalender 2024 tuh masih hanyar lagi. Sudah berganti pulang 2025. Waktu tuh kada kerasaan bujur kita, ya kan? Mun bahari dasar 20 tahun nang telah lewat tuh, setahun tuh rasa lawas. Kadang kalender tuh buruk sudah hanya berganti. Karena saking lawasnya tuh, tapi lawasnya itu ya setahun tadi rasa lawas. Mungkin kita setahun ya Allah rasa satu mat. Nah ini bang sudah akhir zaman, bahwa setahun itu nang kayak sebulan, sebulan itu nang kayak seminggu, seminggu itu nang kayak sehari, sehari itu nang kayak sekejap di mata. Nah merasakan kita sudah, apalagi nang Tuhan ini kawa membandingkan tuh, masa bahari lawan masa wayah ini itu apa namanya kawa tuh merasa-rasa kalau dahulu sehari itu ya Allah rasa lawas. Wah ini sehari ada mayu ari. Sehari itu orang bahari bagawi mulai pukul 8 bulik jam 5 malam tuh ada bagawi napa-napa lagi. Istirahat aja lagi. Coba kan kita wayah ini tuh bagawi siang malam karena seakan-akan kada mayu waktu. Oh itu kah siang bagawi malam bagawi orang bahari
orang bahari, anggap 30 tahun yang telah lewat atau 20 tahun yang telah lewat, itu bila tulak baisukan jam 8 bulik jam 5 sudah cukup pegawai ini enggak. Mungkin kita wahidi jam sampai jam 10 malam hanya bulik, seakan-akan kada bayu waktu tuh. Ya kan? Makanya tuh orang bahari itu banyak anak. Kenapa banyak anak? Jam 5 malam kalau kupinang ada lagi. Ya kan? Kita wayahiri bulik jam 10, jam 11 awak lapah taguring bidi dihiga kalau tagawi lagi. Makanya saya ikong berdua besi anak tah. Menurut orang bahari racap besi anak nih tah. Itu diantaranya ya tah. Masuk akal tah. Orang bahari kita begawi lagi malam nang ada tuh jadi gawi. Nang ada nang digawi. Ini apa masih 10 jam 11 hanya bulik ke rumah. Bulik ke rumah itu napa dah kali. Waktunya sudah napa tengah malam sudah tuh ngantuk mata guringnya lagi isok tulak pulang bagawi. Nah jadi napa ngarannya kita merasa kita kawa beribadah itu jangan kita kawa nang merasa beribadahnya, kita sandarakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kada menyandarakan lawan Allah Ta'ala, nah maka ibadah itu kada diterima oleh Allah Ta'ala. Kada membuat Allah Ta'ala dalam ibadah kita, nah itu kada diterima oleh Allah. Rasa seorang nang kawa beribadah itu. Bila kita kawa beribadah, bersyukur. Syukurnya itu karena kita dipilih oleh Allah, ditolong oleh Allah. Syukurnya tuh bukan karena syukur, karena kita kawa menggawi kitanya nang kawa menggawi, bukan nang kayak itu. Nya kebanyakan kita nang kayak itu. Imbah tuntung menggawi itu kan himung tuh. Rasa apa namanya? Rasa seorang nang kawa begawi, rasa seorang nang datang ke majelis, rasa seorang nang kawa berjamaah tuh. Lalu himung, nah sampai di situ aja himungnya terhijab dari Allah, dari tolong dan dari hidayah dari Allah. Nah maka tuh narannya ujub. Ini mau kada bujub-bujub belajar nang kayak ini, ibadah kita tuh bisa kada diterima, salawasan nang kayak itu. Pun asa seorang aja nang kawa, ya kan? Padahal tuh ditolong oleh Allah. Nah artinya apa? Tak akui ampun nurang dari itu. Kada supan nggak kita mengakui ampun nurang minta. Maka ampunnya tahu, jakanya ampunnya kada tahu tuh mengakui tuh ampun orang tuh ampun seorang kurang lebih, ya kan? Ampunnya mengakui ampun orangnya ada di hadapan, orangnya melihat, orangnya tahu. Ayo supan gak ada? Supan seharusnya kita. Nah kayak itu juga kita batiniah kita nih tuh. Merasa kita nang kau begawi melupakan tolong dan hidayah dari Allah tadi, taufik hidayah dari Allah. Nah maka kita kada tahu disupan dari narannya, mengakui rasa seorang minta. Maka yaitu dicela oleh syara lagi membinasakan ia akan ibadah. Nah jadi ibadahnya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, wa yawma hunainin id a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum syai'a. Artinya pada hari perang Hunain, karena ta'ajub kamu, nah jadi merasa harap kamu akan banyak kamu, maka tiada terkaya daripada kamu akan sesuatu. Di peperangan Hunain itu kaum muslimin berjumlah sebanyak 12.000 pasukan menghadapi Qabilah Hawazin dan Saqif. Orang beriman ini merasa di atas angin sudah, merasa pacang manang sudah. Karena apa? Karena banyak berisi pasukan tadi itu, karena berisi apa? Karena banyak tuh apa pasukannya, sehingga merasa rasa kalah. Ada membuat tolong dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika berperang, akhirnya pasukan kaum muslimin ini dapat dipukul mundur oleh musuh, hampir kalah, padahal banyak berisi pasukan dari itu.
Lalu datanglah pasukan-pasukan yang dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala, para malaikat-malaikat yang kada terlihat. Akhirnya kaum muslimin ini pun dapat memenangkan peperangan Hunain tersebut. Nah, ini menjadi menjadi teguran lawan lawan kaum muslimin, bahwa jangan merasa heran, merasa takjub dengan banyaknya pasukan tersebut. Biar banyak pasukan mun Allah kada menolong, kada pacang menang. Nah, ini merasa meninggal, kada membuat Allah Ta'ala lagi melihat nangka ini, nyata kalah sudah musuh. Lalu disitulah Allah menegur mereka. Nah, jadi dalam peperangan Hunain itu adalah sebuah peperangan yang terjadi setelah Fathu Makkah, setelah peperangan penaklukan kota Makkah. Nah, lalu terjadilah perang Hunain ini yang langsung dipimpin oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, itu dicela oleh syarak. Dan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Thalathun muhlikatun, syuhun muta'un, wa hawan muttaba'un, wa i'jabul mar'i bi nafsihi." Artinya 3 perkara yang membinasakan ibadah. Pertama, kikir yang diikuti. Jadi orang kikir, tapi orang kikir ini ditaati, nah maka ini akan membinasakan. Yang kedua adalah wahawan muttaba. Kedua, mengikuti hawa nafsu, yakni mengikut akan segala yang disukai oleh nafsu, yang dicela oleh syarak. Itu juga akan membinasakan seseorang. Ketiga, nah ini yang kita syahid, adalah ta'ajjub seseorang akan diri sendiri. Nah, jadi merasa kuat, merasa gagah, merasa hebat, merasa ini, walaupun tentu kadang menghinakan orang lain, ada perasaan nang ini itu naranya ujub. Bila ada kena menghinakan orang lain dengan merasa hebat tadi, nah maka naranya sombong. Makanya tuh sombong itu berasal dari ujub. Hendaknya kita kikis, ini jangan sampai ada perasaan ananiyah, perasaan aku di dalam hati ini. Itu harus kita kikis, itu perasaan aku itu di dalam hati kita, mengakui segala macamnya tuh, apalagi dalam ibadah. Nah, maka itu naranya ujub, dan ibadah itu kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mun dimuntung kada apa-apa aku, tapi mun di hati, nah jangan sampai kita dalam lubuk hati kita ini mengatakan itu aku. Nah, maka tuh naranya ujub. Maka kita katuju bana mengakui nang kayak ini. Jangankan ibadah, di luar daripada ibadah pun kita katuju mengakui rumah-rumahku, toko-tokoku, kendaraan-kendaraanku, harta-hartaku, tanah-tanahku, dan samunyaan ka aku. Nah, barikit dalam hati nang ini, iya apaan ujub aja seumuran hidup. Kada tahu aja itu berdosa, kada tahu aja itu kada bagus. Merasa aku tuh Pak. Nah, jadi itu jangan sampai nang kayak itu. Dimuntung kada apa-apa aku, tapi di hati kita semuanyaan menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amun ada perasaan hati nang kayak ini, lapang tuh hati kita. Mun ada tuh perasaan nang kayak ini, bahwa semuanya kita kembalikan lawan Allah Ta'ala, lapang hati kita. Baik itu nang datang musibah, apalagi nang datang itu nikmat. Inya nang kada mau sabar itu pulang tuh, gara-gara napa? Hatinya mengakui ke aku nih tuh. Harta hilang, hartaku nang hilang, sakit hati. Dan nang apapun nang disandarakan lawan aku, kada ingat lawan Allah Ta'ala. Bila sesuatu itu kada sesuai lawan nafsunya, maka inya pasti pacang sakit hati. Ini pasti rumusnya tuh. Bila sesuatu itu diakui aku, ya, bila sesuatu itu tuh diakui aku,
Maka apabila sesuatu itu hilang, nah maka inya akan merasa kecewa karena kada mengambaliakan lawan Allah Ta'ala. Amun inya mengambaliakan semuanya lawan Allah Ta'ala, sebesar apapun ujian dan cobaan pun inya tetap kawa bersabar, inya tetap lapang hatinya, kada akan sakit hati. Kayak apakah orang memusuhi, oh ini Allah Ta'ala aja menguji aku, nah iya aku sudah tenang, kada mau berlawanan lawan orang minta. Kayak apakah orang kada mahirani, kayak apakah orang kada merawat, oh ini Allah Ta'ala menguji aku. Mun melihat lawan inyanya aja, nah lalu tuh mau berlawanan tak? Inya kada merawat aku kada merawat aku pang juga. Nah iya tuh kada berawaan jadinya. Inya mengalahi aku kalahi juga inya juga dahulu. Nah tuh kada babaikan jadinya, kada tuh bakalahian jadinya. Jadi mun kita mengambaliakan lawan Allah Ta'ala, itu semuanya datang dari Allah. Allah menguji aku lawan inya, tidak dari apa Allah menguji aku lewat inya ninta. Ada mau berpaut kita lawan orang ninta. Paham kan, mengerti kan? Jadi mun kita mau mengambaliakan tuh lawan Allah Ta'ala, kita nih kada pacang berpaut lawan orang lain. Kenapa? Karena kita kada memandang inya, nah kita pandang tuh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada pacang sakit hati pulang tuh kayak apakah kelakuan orang minta lawan kita, lalu kita kembaliakan lawan Allah Ta'ala. Ini Allah menguji aku aja lewat inya ninta. Allah menguji aku lewat inya, nah maka tuh kada pacang sakit hati. Tapi mun kada membuat lawan Allah Ta'ala tadi teh disambati orang nang kayak ini, nah lalu sakit hati ya, lalu hendak membalas ya kayak apa caranya, itu karena kada mengambaliakan lawan Allah Ta'ala. Jadi mun mengambaliakan lawan Allah Ta'ala, nang apa kada diperbuat orang. Bahkan tuh orang berbuat jahat lawan kita pun kita kembaliakan lawan Allah Ta'ala, sehingga ketika kita memandang lawan Allah Ta'ala kada memandang lawan inya, maka kita pun kada ada rasa benci lawan orang nento. Walaupun orang tuh marangot, kita tetap ada benci lawan inya. Amun kita mau mengambaliakan nento. Orang kada marawak, iya kada apa-apa. Ini mungkin Allah menguji aku lewat inya nenek. Kayak apa aku juga kada marawak juga atau marawak. Nah tuh mau mengambaliakan lawan Allah Ta'ala, insya Allah tuh lapang hati kita, insya Allah bakal baikan aja. Lawan laki kayak itu juga tuh anggap mungkin Allah Ta'ala menguji aku lewat laki nang pamalar nang kayak ini. Misalnya tuh ada mau sangit lawan laki ninta, ada mau girigitan lawan laki ninta, ya kan? Tapi amunnya melihat lawan lakinya aja, nah ya tuh mau girigitan gitu, nggak mau merangut aja, mau bermamai aja gawian lawan laki ninta. Kenapa? Karena melihat lawan lakinya ninta. Tapi jangan yang mengambaliakan lawan Allah Ta'ala. Oh ini mungkin karena aku berbuat dosa, mungkin aku banyak kesalahan, lalu Allah hendak menghapus aku ini dosa-dosaku ini lewat lakiku nang ini. Tenang tuh, insya Allah kada sakit hati yang tuh. Kayak itu juga nang laki pulang tuh melihat kelakuan bini, pina mamai aja, pina marangut aja misalnya tuh. Nah lalu pulang nang laki itu di dalam hati, mungkin Allah Ta'ala menguji aku lewat biniku nang kayak ini. Ada harapan bakal lahian ini pian, ya kan? Ada harapan bakal lahian ini. Nang bini kayak itu juga, nang laki kayak itu juga. Kompak nang kayak di rumah tangga damaian. Bila seikong marangot, seikong takurehing, ya kan? Bila seikong bamamai, seikong badigam. Tapi mun seikong bamamai, seikong menjawabi, nah iya itu berpanjangan kisahnya jadinya. Ya piring pecah, halal, apalagi tuh cangkir pecah, nah apalagi tuh panci lipat, nah segala macamnya. Lagi tuh amon sasambungan nang kayak tadi teh. Nah jadi kita dalam kehidupan kita ini hendaknya mengambaliakan tuh semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih di dalam ibadah kepada Allah. Jangan merasa seorang nang kawa beribadah itu.
Jadi kembaliakan sebenarnya. Mau kita mengembaliakan Allah Ta'ala, ya tadi itu hati itu lapang, hati itu damai, hati itu tenang, kada ada rasa sakit hatinya. Nah itulah para aulia Allah. Ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bukan para wali itu kada ada rasa takutan lagi dan kada ada duka cita lagi. Mungkinnya semuanya lawan Allah Ta'ala aja. Makanya orang yang dekat dengan Allah inya kembaliakan lawan Allah Ta'ala. Apapun yang diperbuat oleh makhluk inya kada melihat nento, nang dilihatnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun kita tadi melihat lawan abah amatnya nenek, karena abah amat nenek maulah apa namanya kada marawa, lalu seorang kada marawa juga karena melihat lawan abahnya amat itu pang. Jangan dikembalikan, oh abahnya amat ini kada marawa aku, itu mungkin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala nang hendak mauji aku. Bukan mungkinnya Allah dari Allah, kada itu memang dari Allah, mungkin hendak mauji keimanan aku. Nah itu hendaknya kita menghadapinya nang kayak ini. Apapun dalam kehidupan kita kada merasa sedih dan kada merasa berduka cita. Itu yang didapatkan oleh para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi para wali itu mereka semuanya kenal dengan Allah, sehingga apa yang ada ini pun, apa yang terjadi ini pun mereka kembalikan lawan Allah Ta'ala. Sehingga mereka kada memandang lagi ini ahli maksiat kah, ini orang yang ahli berbuat dosa kah, semuanya rata inya, kada apa namanya, kada merasa membeda-bedakan, karena semuanya itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para wali itu ya ti guru sokupol tuh, siapapun yang datang lawan sidin pasti diterima sidin, walaupun penyanyi ya, walaupun artis ya kan, walaupun apa namanya nang ahli maksiat pun tuh nang datang lawan sidin pasti diterima sidin, karena kada melihat lawan itunya, melihat lawan dari apa namanya, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah di situ jalurnya tuh kada melalui jalur makhluk lagi, tapi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kada menghinakan, oh ini artis kada terima, oh ini orang ahli maksiat kada terima, kada, semuanya diterima oleh sidin. Bahkan artis-artis pun datang tuh ya diterima sidin juga. Nah kada lawas lagi kita bahaul ya kan, ya kan, malam Senayan ini kan masalah dah. Nah, nang tulak kehaulan hendaknya diperhatikan, jangan sampai sembahyangnya tak salah-salah. Ya kan kebanyakan orang itu kayaknya, ya kan? Lalu kada sesuai kada sesuai sabnya tuh, bisa tadahulu pada imam atau muka pada imam. Nah, jadi tuh harus hati-hati nang sembahyangnya tuh, jangan sampai salah di dalam melaksanakan sembahyangnya. Karena kebanyakan orang kan tuh lalu jamaahnya misalnya tak muka pada imam, nah itu kada boleh umpat berimaman dah, walaupun mic-nya ada di sana, misalnya di muka mic-nya, tapi seorang di muka, nah itu kada sah jadinya dahului pada imam dah. Dan hendaknya juga nang datang itu pulang dah, jangan sampai membuang sampahnya sembarangan. Hendak seorang tuh bawa bulik sampah seorang itu, ya kan? Jadi bawa kantungan pastilah. Ini apa kainan kalau sama makan, kenapa kau buat di situ? Jadi kita buhala bawa bulik seorang juga, bawa ke rumah masing-masing, membatinggal di situ ya betuyuknya itu jadinya. Kasihan nang tukang nang tukang berasih itu. Kadang sampai 2 hari 3 hari hanya tabarasih, hanya kawas sampai memberasih itu. Apalagi imbah haul tuh misalnya datang hujan pulang, nah maginya itu tangalih sedikit memberasihi sampah-sampahnya itu. Ini mun kawa nang tulak-tulak nindah, ya kan? Bawa kantungan seorang, bawa kantungan bilanya makan apa segala macam, nah buat ini istilah bawa kantungan hendak mangkot bagian-bagian orang berahan, sampahnya ditinggal. Jangan juga ya kan, seorang membuat haul kada sekali mengangkut ambarian orang tuh pulang, hendaknya seorang nama apa namanya, seorang nama numbang ya kan, di haulan itu kada mau nyumbang, kada datang sama angkut itu aja. Nah sudah mulai rumah bawa plastik ganal apa aja, di orang berbagi ambil taruh setupang aja buat kantongan, bahujung sedikit muliknya. Ya
Nah, ada patut juga nih, tuh, ya kan? Yang patut tuh apa? Ya tadi tuh perhatikan sembahyangnya, bila berimaman di mana imamnya, ya kata. Nah, bilanya makan-makan tuh dibadasi apa diputiki dibuat tuh sampahnya ke kantongan seorang, bawa balik ke rumah seorang. Namun yang ditinggal itu, nah ya tuh batuyuk jadinya sampai 2 hari 3 hari. Makanya kami bubuhan pondok itu apa tugasnya? Tugasnya beban pondok kami ini poskonya tuh membarasi sampah. Dia tuntung tuh mana. Nah, beban pondok tuh kami turunakan untuk apa tuh? Untuk mengganti membarasihi sampah. Nah, sampai itu juga, sampai ke sudah Isya. Nah, itu juga. Nah, jadi kita mudah-mudahan dapat berkah dari haul guru sakumpul, ya kan? Insya Allah malam Arba yang akan datang kita ya bahaulan juga tuh bemakalan kada terserah panitia aja, insya Allah kita bacakan apa namanya menakib sidin juga ya kan, mengambil keberkahan dari beliau. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin.